Kendi gibi bir kadın kanalından herkese merhaba. Evet, sevgili Boğa burcu, aşk uyumun nedir? Boğa kadını kiminle mutlu olur? Kiminle asla yürümez? Evet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ilişkiler dünyasında en çok merak edilen kadın enerjilerinden yine birini konuşacağım. Sakinliğiyle güven veren, sabrıyla büyüten, sevgisiyle kök salan Boğa kadınını konuşacağım. Ve şu gönül rahatlığıyla söylemek istiyorum. Boğa kadınının aşk dilini anlamak hem düşündüğünden aslında çok kolay hem de sandığından çok daha derin bir yolculuk. Bu anlattıklarım yalnızca Boğa burcu kadınları için değil, yükseleni Boğa olan kadınlar için de birebir geçerli olacak. Peki bir Boğa kadını aşık olunca ne ister? Gerçek bir sadakat mi ister, hayatını huzur getiren güçlü bir omuz mu? Yoksa kalbini teslim edebileceği, güven duygusunu sarsmayan istikrarlı bir bağ mı? Evet, Boğa kadınının ilişki dünyasını konuşacağım bu videoya tekrar hoş geldin. Bugün hem Boğa kadınının ilişkide neler önemsediğini, hangi burçlarla yan yana geldiğinde enerjisinin güçlendiğini, hangi burçlarla bir türlü aynı ritmi tutturamadığını bütün detaylarıyla sizlere paylaşacağım, anlatacağım. Hazır mısınız? O halde Boğa kadınının ilişki dünyasına sakin ama köklü bir adımla hadi giriş yapalım. Evet, öncelikli olarak Boğa kadının ilişki tarzından şimdi bahsetmek istiyorum. Boğa kadını ilişkiye başladığında hayatında önce sakinlik, sonra da derin bir güven duygusunu ister ve bunu da getirir. Onunla birlikte olmak hızdan çok sağlam adımlarla ilerleyen bir yolculuktur. Acele etmez, hiç sevmez ama bir adım attıysa da asla geri dönmez. Çünkü Boğa kadını duygularını yavaş ama gerçek bir yerden büyütür. Güvenmeden asla açılmaz, sevmeden asla bağlanmaz. Ama bağlandıktan sonra da kolay kolay pes etmez. Evet, onun ilişki anlayışının aslında merkezinde ne var biliyor musunuz? İstikrar vardır. Yani netlik ister, evet, ama bunu böyle bağırarak, çağırarak değil, tutumuyla, tavrıyla ve sessiz bir şekilde belli eder. Aslında çok naiftir. Evet, Zodyan belki de en sabırlı ve en dayanıklı enerjilerinden biri olduğu için ilişkide de sağlam bir yapı kurmayı hedefler, her zaman olduğu gibi. Evet, bu Boğa kadının duygusal dünyasını kontrollü yaşadığı anlamına gelir. Karşısındaki kişinin duruşuna, karakterine ve verdiği hisse de çok net bakar. Eğer bu üç şey tutarlıysa Boğa kadını ilişkiyi büyütmek için tüm kalbini ortaya koyar. Ama tutarsızlık, belirsizlik, işte ne bileyim yarım yamalak bir ilgi gösterirsen işte bunlar onun dünyasında hiçbir zaman uzun süre karşılık bulamaz. Evet, Boğa kadını flört döneminde asla oyun sevmez. Asla böyle hani acaba beni seviyor mu, sevmiyor mu gibi sorularını sordurtan bir partnerle de uzun süre asla devam etmez. Bunu da çok net söyleyeyim. Çünkü Boğa kadını için aşk kafa karışıklığı değildir. Huzur veren bir alandır. Ay daha ne istesin Boğa kadını, çok net bir şekilde ifade ediyor. Tüm bu gelgitlerin yerine net bir ilgi ister. Sadık bir duruş ve güven veren bir yaklaşım görmek ister. Ona göre ilişki aslında bir yarış değil, iki kişinin aynı ritimde yürüdüğü sakin bir uyum halidir. Aşk onun için yalnızca duygusal bir bağ değildir ki, aynı zamanda hayatın düzenlediği bir konfordur. Yani Boğa kadını ilişkide birlikte bir yaşam kurmayı ve ortak hedefler belirlemeyi önemser ve ister haliyle. Ev enerjisini, düzeni, birlikte vakit geçirmeyi, ne bileyim işte sıcak ve huzurlu bir ilişki ortamını sever ve ister. Özellikle dokunarak, iyi yemeklerle, güzel kokularla ve gözüne hitap eden bir estetikle kendini iyi hisseder. Partneri onu bu fiziksel ve duygusal alanda besliyorsa, yani ona bu şekilde değer veriyorsa ve güven duygusunda sarsmıyorsa, vallahi de Boğa kadını bu ilişkide köklenir ve tarifi zor bir sadakatle bağlanır size. Ancak sabrı zorlandığında ve duygusal sınırları ihlal edildiğinde iş tamamen değişir. Evet, sessizdir ama yapılanı asla unutmaz. Kırıldığında geri dönüşü uzun olan burçlardandır. İşte bu yüzden Boğa kadınına ben buradayım duygusunu hissettirirsen, işte Boğa kadını partnerinin hayatında hem huzur hem de güç kaynağı olur. Evet, Boğa kadının bir diğer önemli özelliği de duygularını derin ama yavaş yaşar. Yani ilk adımı evet kolay atmayabilir ama hızlı açılmaz. Fakat zamanla kendini güvende hissettiğinde de duyguları oldukça olgunlaşır ve de yoğunlaşır. Şöyle özetle toparlayacak olursam, Boğa kadını aşkı gösterişli değildir. Evet, gerçek bir yerden yaşar. Dürüstlük vardır, sadakat vardır, huzur vardır, tutarlılık vardır. İşte bunların hepsi onun kalbinin aslında
tek anahtarıdır. Evet, şimdi Boğa burcu kadınının genel itibariyle aşkta beklentilerini, ruh halini, duygularını evet oldukça yoğun bir şekilde yorumladım ve anlattım. Şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum. Hangi burçtan olursanız olun sevgili kadınlar, eğer bir Boğa erkeğiyle birlikte olduğunuzda sizleri neler bekliyor merak ediyor musunuz? İşte bir Boğa erkeği ilişkide nasıldır? Hadi gelin şimdi biraz göz atalım. Evet, eğer bir Boğa erkeğiyle bir ilişkiye başlarsanız ilk hissedeceğiniz şey ne biliyor musunuz? Hız değildir, sarsılmaz bir güvendir. Evet, güven duygusu çok önemlidir onlar için. Onunla birlikte olmak fırtınalı bir macera değil, yavaş yavaş köklenen, derinleşen ve sağlamlaşan aslında güzel bir yolculuktur. Evet, ilk bakışta çok sakin, mesafeli görünmesi lütfen seni yanıltmasın, olur mu? Bu mesafe asla bir duygusuzluk değil. Bana huzur verebilir mi diye şöyle bir bakmasıdır. Yani bir düşünür. Ön sezi gibi bir şey diyelim buna. Evet, Boğa erkeğinin kalbi göründüğünden aslında daha sıcaktır ve çok derindir. Onda en çok huzuru, sadakati ve tutarlılığı aradığını bilmelisin. Bunu unutma. Bu güveni aldığında bir anda her şey değişir. Sana daha ilgili, daha koruyan ve daha sahiplenen bir hale gelir. Çünkü Boğa erkeği sevdiği kadını gerçekten hayatının merkezine koyar. Bunu unutmayın. Flört döneminde bile senden oyun asla kaldırmaz. Yani gidip gelen tavırlar, kararsızlık, işte acabalar gibi davranışlar onu çok yorar. Olur mu? Bunları yapmayın. Boğa erkeği duygularını sözde değil davranışlarıyla çok net bir şekilde gösterir. Sessizce destek olur, evet, ama ihtiyaç duyduğunda yanında beliriverir. Küçük ama derin jestlerle sevgisini sana hissettirir. Ay ne güzel, daha ne ister insan. Evet, onun bu romantizmini şöyle bulabilirsin. Yani biraz belki abartı bekleyebilirsin ama o abartı değildir onun için. Yani gerçek, sıcak ve sadakattir. Yanında ev gibi bir huzur alanı oluşturmasının sebebi de aslında işte budur Boğa erkeğinin. Kıskançlığına bakalım. Evet, her kadın ister değil mi kıskanılmak? Evet, Boğa erkeğinin kıskançlığı sessizdir ama güçlüdür. Hiç hafife alma. Sevdiği kadını kolay kolay bırakmaz. Tehdit hissettiğinde, yani baskıcı değil ama bir korumacı tavırda sergiler. Bunu da unutma. Eğer güven bozulursa da geri dönüşü çok zordur. Yani bir kez kırıldığında o kapı sana hemen kapanabilir. Yani geri dönüşünü bekleme. Evet, şöyle toparlayacak olursam, Boğa erkeği ağır ama gerçekten seven, sahiplenen ve ilişkiyi temelden inşa eden bir enerjidir. Ona belirsizlikle yaklaşmak evet uzaklaştırır. Sıcaklık, netlik ve samimiyet de onu sana daha fazla bağlar. Evet, şimdi asla olmazlara geçelim. Yani Boğa için en zor eşleşmelere bakalım. Evet, Boğa sakindir, güven arayan, istikrarlı ve duygusal tarafını anlattıktan sonra şimdi gelelim en çok merak edilen bölüme, değil mi? Boğa enerjisinin gerçekten hiç uyum sağlayamadığı, yani asla olmaz dediğimiz burçlara. İlk sırada kim var biliyor musunuz sevgili Boğa kadınları? Kova. Evet, Boğa'nın sabitliğiyle Kova'nın özgürlük tutkusu neredeyse tamamen zıt frekanslardadır. Boğa düzen ister, istikrar ister, sorumluluk ister. Kova ise yenilik, bağımsızlık ve özgür hareket eden bir alan ister. Boğa'nın birlikte olalım, hayatımızın temellerini kurarım yaklaşımı Kova için ne gibi olur biliyor musunuz? Baskı gibi algılar. Kova'nın ani fikir değişiklikleri, sosyal hareketliliği ve mesafeliliği Boğa'nın güven duygusunu aslında sürekli zedeler. Boğa'nın geleneksel Venüs enerjisi Kova'nın Uranüs kaynaklı radikal değişim isteğiyle de biraz çarpışır. Boğa'nın sakinliği Kova'ya ağır gelir. Kova'nın kopuk tavrı Boğa'ya güvensiz gelir. Birbirlerini çekseler bile yani uzun vadede bu ilişki maalesef iki taraf için gerçekten çok yorucu olur. Yine asla olmazlarla devam ediyorum. Bu sefer de sırada ne var? Aslan var. Evet, Boğa ile Aslan arasında aslında büyük bir benim alanım, yani benim gösterinim gibi bir çatışma var. İkisi de çok evet sabit burç ama ikisinde inatçılık var. İkisi de kendi doğrularını kolay kolay bırakmaz. Yani benim dediğim der. Evet, Boğa sakinliği koruyup düzen ister. Aslan da sürekli dikkat ister, ilgi ister, ne bileyim işte parlamayı çok sever biliyorsunuz. Özellikle aslanın sahne ışığı ihtiyacı Boğanın sakin sahiplenme isteğiyle haliyle çakışır. Aslanın gururuyla Boğanın inadı da birleşince ne olur biliyor musunuz? Küçük bir tartışma bile günlerce süren bir soğukluğa sebep olur. Yani uyum yakalamak mümkün değil midir diyeceksiniz şimdi Gökçe Hanım. Evet, mümkündür ama yani çok zordur. Ego çatışması bu ilişkide başroldedir. Eğer bu zorluğu göze alıyorum diyorsanız
deneyebilirsiniz. Evet, nadiren olur ama hani çoğunlukta olmaz diyen bir kısım var. O da ne biliyor musunuz? Yay. Evet, yay ile boğa arasında en büyük fark yaşam temposudur diyebilirim. Çünkü yay biliyorsunuz özgürlüğü, keşfe bayılır. Ama boğa da rutin, huzur ve güven ister. Yayın sürekli hareket halinde olması boğaya biraz yorucu gelir. Boğanın düzen ihtiyacı yaya kısıtlayıcı gelebilir. Yayın ne bileyim işte filtresiz ve patavatsız, çok özür diliyorum ama hani patavatsız çıkışları vardır ya. Boğayı kırar. Boğanın sabit fikirleri yay için sıkıcı gelir. Evet, çok güçlü bir karşılıklı anlayış olmadıkça bu ilişki uzun vadede vallahi zorlanır, benden söylemesi. Evet, boğa için asla olmaz dediğimiz işte bu burçlar boğanın aradığı en temel duyguları: huzur, sadakat, düzen, güven kolay kolay vermez. Boğanın bu sakin ruhu bu burçların hızlı, değişken ya da daha fazla özgür tavırlar arasında sıkışıp kalır. Bu yüzden bu eşleşmeler evet çoğu zaman iki tarafın birbirini sürekli zorladığı ilişkiler haline gelir. Ama lütfen unutma, bu bir kural değil, yine belirtiyorum. Bu sadece genel bir astrolojik doğa akışı, olur mu? Evet, şimdi gelelim olmazlardan sonra en uyumlu burçlara. Yani boğa için aşkın en huzurlu, en sağlam aktığı eşleşmeler neler? Evet, şimdi boğa enerjisinin rahat ettiği, ilişkiyi büyüten, iki tarafı da hem duygusal hem de fiziksel anlamda besleyen o eşleşmelere bakacağız. Evet, boğa burcu doğru kişiyle yan yana geldiğinde ilişki sadece aşk olmaz. Huzur, güven, düzen, gerçek bir sağlamlılık hissi de verir. İşte bu yüzden boğanın en uyumlu burçları onun doğasına çok belirgin bir şekilde oturur diyebilirim. Ve boğanın enerjisini tanımlayan, tamamlayan o uyumlu burçlara bakalım. İlk sırada kim var biliyor musunuz? Balık. Evet, balık boğanın sert dünyasını yumuşatan, duygusal derinlikle besleyen bir burçtur. Balığın sezgiselliği ve şefkati boğaya çok iyi gelir. Boğanın güven veren yapısı da balığın hassas kalbini korur. Yani gayet uyumlu. Evet, bu iki burç birlikte olduğunda hem duygusal hem de ruhsal bir uyum yakalanır. Balık hayal kurar biliyorsunuz. Boğa da bu hayali gerçekleştirir. Daha ne olsun? Aralarındaki bu güzel enerji sakin, akıcı ve sıcak bir bağ yaratır. Ve geldik Başaklara. Evet, Başak ve Boğa için aslında hem zihinsel hem pratik anlamda mükemmel bir tamamlayıcılık var diyebilirim. İkisi de toprak elementinden olduğu için aynı yaşam ritmine, aynı değerleri ve aynı sadakat anlayışına sahiptir. Boğanın sakinliği Başak'ın kaygılı tarafını sakinleştirir, yatıştırır ve bu ilişki iki kişinin birlikte bir düzen kurması temasının belki de en güzel örneklerinden biridir. Ve Oğlak. Evet, Oğlak ve Boğa arasında doğal bir güven bağı vardır. Yani ikisi de hayata çok ciddi yaklaşır. Sorumluluk sahibidir ve uzun vadeli ilişkiyi ciddiyetle ele alırlar. Oğlağın disiplinli ve hedef odaklı yapısı Boğa'nın istikrar isteğiyle mükemmel bir uyum yakalar. Ve bu ilişki hem saygınlık hem sadakat ön planda olduğu için de ne oluyor haliyle? Çok güçlü bir ortaklık çıkıyor ortaya. Yani güzel bir uyum var. Yengeç ve Boğa'ya baktığımızda evet, Yengeç Boğa'ya duygusal güveni, şefkati en güzel veren burçlardandır. Yengecin biliyorsunuz o korumacı ve sahiplenici tavrı var ya, enerjisi. İşte Boğa'nın da zaten aradığı yuva hissiyle ne oluyor? Birebir uyumlu hale geliyor. Boğa Yengecin sıcaklığından beslenir. Yengeç de Boğa'nın huzur veren sabitlenmesinde ne olur? Çok mutlu olur. Ona bir güzel yaslanır. Oh, mükemmeldir. Özellikle de ev hayatı ve aile değerleri, sadakat bu ilişkide nedir? Zaten ön planda olduğuna göre gayet uyumludur. Terazi. Evet, terazi Boğa'nın estetik ve duygusal tarafıyla aslında aynı dili konuşur diyebilirim. Yani ikisi de güzelliğe, sanata, iyi yemeklere, kaliteli bir yaşam standardına gerçekten bayılırlar. Terazi Boğa'nın o inatçı yanını biraz yumuşatır. Boğa da teraziye karar vermede kararlılık verdirir. Ne güzel bir uyum yakalamışlar. Ancak Boğa'nın sabitliğiyle terazinin sosyal hareketliliği ve işte kararsızlık anları yani küçük bir gerilim yaratabilir ama buna rağmen bu ilişki hem uyumlu aslında hem de keyifli, hatta bir de sosyal açıdan da çok besleyici olabilir diyebilirim. Evet, Boğa için en uyumlu burçları da özetlersek toprak ve su elementinin birleştiği eşleşmeler Boğa'nın hem ruhunu hem de güven ihtiyacını besliyor diyebilirim. Evet, şimdi de Boğa burcunun 12 burçla ilişki uyumuna hızlıca bir göz atalım mı? Kendi burcunu, eşini, aklındaki kişiyi burada tek bir bakışta bulacaksın. Hazır mısın? Başlıyorum. Boğa ve Koç. Evet, temposu farklı bir ilişkidir. Boğanın sakinliği Koç'un hızına yetişmeye çalışır. Çok çaba ister bu ilişki.
Evet, boğa. Yüksek sadakat ve konfor, bolca keyif vardır. Ama iki sabit enerjinin inatlaşması ilişkiyi durdurabilir. Boğa ikizler. Evet, yavaşlıkla değişkenlik zıttığını görüyoruz burada. Biri güven ister, diğeri fikir ister. Zorlayıcıdır ama eğlenceli olabilir mi? Evet, olabilir. Boğa yengeç. Mükemmel bir yuva kurma uyumu. Az önce de detaylı anlatmıştım. Sıcak, koruyucu ve duygusal anlamda çok besleyici bir bağdır. Boğa aslan. İki inatçı sabit burç. Yüksek çekim var ama ego ve sahiplenme çatışması ilişkiyi maalesef yıpratır. Boğa başak. İki toprak bir arada. Aynı değerler, aynı ritim, huzurlu, pratik ve güçlü bir ortaklık görünüyor. Boğa terazi. Venüs'ün aslında iki çocuğu diyebiliriz. Estetik, konfor ve keyif odaklıdır. Kararsızlıkla inat dengelenmelidir. Boğa ve akrebe bakalım. Evet, zıtların çekimi diyebiliriz değil mi? Yüksek tutku ve sahiplenme. Duygusal derinlik ya tamamlar ya da yıkıcı olur. Boğa ve yay. Belki de en zorlu ikili. Evet, tempo farkları çok fazla. Biri huzur ve rutin ister, diğeri ise özgürlük ve macera. Sürdürülebilirlik nedir derseniz zayıf. Boğa ve Oğlak. Evet, iki toprak bir arada. Sağlam, sorumlu ve ciddi. Birlikte büyük hedeflere ulaşan bir ortaklık. Uyum gayet iyi. Boğa ve Kova. Sabitlikle radikal özgürlük çatışması diyebiliriz. Güven ve baskı konusunda sürekli gerilim yaşanır. Böyle bir ilişki yaşanır mı? Tercih sizin. Boğa ve Balık. Su toprağı besler. Şefkatli, duygusal ve ruhsal bir uyum var. Balık hayal eder, boğa da gerçekleştirir. Daha ne olsun değil mi? Evet, sevgili kendi gibi bir kadın ailesi. Boğa burcunun o sakin, güven veren, derin ve bir o kadar da kararlı aşk haritasını böylece tamamlamış oldum. Umarım hayatınızdaki boğa enerjisini ya da kendi içinizde taşıdığınız o güçlü toprak ruhunu anlamak için size güzel bir rehberlik sunmuşumdur. Peki sizin hayatınızdaki boğa deneyimi nasıldı? En uyumlu olduğunuzu düşündüğünüz burç hangisi? Asla olmaz dediğiniz eşleşme hangisi? Yorumlar kısmında lütfen kendi burcunuzu hem de bu videodan aklınızda kalan en çarpıcı bilgiyi benimle paylaşın. Sizin yorumlarınız bu serinin belki de en değerli parçası ve benim için de çok değerli. Ve tabii ki serimiz burada bitmeyecek. Sırada hangi burç var tahmin edebiliyor musunuz? Merak ettiğiniz burcun videosu yayınlandığında hemen haberdar olmak için ne yapıyoruz? Kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Ayrıca tüm 12 burç aşk uyumu videolarına tek bir yerden ulaşmak isterseniz hemen yan tarafta çıkan oynatma listelerine de tıklayabilirsiniz. Bir sonraki burcun ilişki dinamiklerinde görüşünceye dek huzurla, aşkla ve her zaman kendiniz gibi kalın, olur mu? Hoşça kalın.